Tipramatali founder Bubagra Production Manika Terma Sakhamiangi Hospital Klai Tongpro Tomakarek Amsani Buma Botorong Bubagrani Mungui Kalimutai Thani Mansa Klaimani Bubagarin Sakno Dr. Hambi Dopani Samung Klaimatur Nei Tabu Bubagrani Sakmang Kaham Krung Tongkha Abuni Bagai Kalimutai Thani Pon Mangni Tan Paika Tomakarek Amsani Buma Botorong Apna karibo buskang salo tiprasa topani bagai tebo samang kahwe klaimantur nei mutaya thani suralaka tomkarek amsanya buma botoro bisa satu bisa kan ini apa yang pada amna tawa-tawa kare na bisa ya gas sekali yang kai pada kai kulung itu cerita kana nanggo jengkai bubagara sakhamya puru iko mere roko nugo ngai je mani na je ngo nai joto ni no suri baji mani baji bubagra ni sakhamya hamto jisini bagi phana hamto nei mere ro nugo ngai ba ngai singwa bubagra na jekin mi kini thangai ngo matai ro khulumai thango ngai ba singwa matai mani nai ba ngai khaji jisini pano khai hamto Jeng kisa manci khale no bubagra ni bagai ini ego dol no salaye ngolaya probo rang khang lagi no buma bodol ni ngai manci khale ya ngai apro bubagra ni yang ni mungkong sam dam phano mane jeng bubagra kaham kan kha tone wo chini manthai rong no manri tani khang ka jeng de saka pano o amani busaka ngo pun mangni boli re nai nei jeng apro manci khaine ni ngai tak sik jorti iko bubagra bo kaham no tongko ngai phaji manji sabai laya na bubagra ni bungoi sangma ba nei tawo khale ka ngai bubagra no bo blai khai ang pai khai ya hamai mari bo joto borok ngai te ka cha bisat khai ra hogla khamo bubagra bo ahai sanja ka hanga khoksa pano khongni pano jono yapari ra hoga amni baga blai ka bubagra na pai khai ya hamai ri chini ri wo maya ang jago ngai tai bo chimi ya de jengko bubagra be kok saimi ya je kok sai mana nya ang saka jengko mati khlaiye bubagra ni bungai ungo ja manchi khaja bahke jeng manai jengno kia tikhlai ri phati ngai borok wa hele do ako bubagra ni bagasi hinga jeng tamo nono kari ri ang mani hinai borok bo buma bodon dolong nyo bubagra na ara na hare jengno kari ri phai mani bagai borok no paiklai ya hamai mari ang ngo gari bara rok thangai din ya do mana dawa ya kalaye nahari ke man bagai balaka pakle ham mare wa gari bara simpan terang ni borong man borong wa hele terang liya buan garan bagai singa sebura ka ham khaime ya tong nai terang liya ngaya mano iko jenggo no oro simi buya jeng buwa garano hamjang mani bagai jeng sekang gobo thajiram ro gobo thanglai kya tamu ngai bar amti ingha hanai sekal jumaro gelaika boi 10 दिन mum chodin ka jeng amo bo soklayo 5 ta mum chodin ka jeng amo bo soklayo bubagra no tabo kaham kereng khlaiye sini manthai mani to ni di nei ga takse jora to manmani jeng saime pa no kaham to ego takse jora saiman dong ga aboni bagi jeng to tak kaisa khaji khailaya no buma bodol joto no suba lai no bole se bolem nei lai no kolai kata pai kata tabo iko Ini mana sabai tu nong ni bakal tamu ni tiap suri mengarak jauh kamane. Tabuk do ang to suri bo suri ko ngale ya bubagra ni bagai suri ko maya abono bona ang wasana busuk bai busabai khlaiye hamjina hambai chasini sawo chini jeng to joto bubagra ni joto no jeng bin busa ba boti bai khlai ka hamkarang khlaiye chini manthai mari oi abono do nyaman mani tong to ni jeng bakawo suri bai kalia Ini orang tahu kai mana saja bong. Jini orang manja khanye ke ko buma bodo ni Tom kari simina purbo tom kari bo posin tom kari no sabul jak jeng orang ngo unya coba lai mani ta so jak lai phurka jeng simina ga tap coba lai phurka purbo tom kari bo posin tom kari no coba lai kha dol khaya bor bo dikha bor mo di hinaya ngai go amsuna ta Ini mungkin. sampare de rumah